Sanibonani. Lilizela mlilizeli. Nikuphi bakaDlamini? Dlamini Sibankulu Malandela wena walandela inkomo sikasijadu Jama kasijadu wamuhle mhlaba wamuhle mhlaba ngesithando sakho wamuhle mhlaba ngembali yakho wamuhle mhlaba ngesibhakabhaka sakho mhlaba uhlekeze njengethosa mhlobo kodwa imisebenzi yakho ngiyayisaba unonake inkunzi engatheniwe mhlaba inhlabathi onothile kodwa maye minjhani maseve va ka hina minjhani minjhani mina ni mathonsi ni mathonsi makhale vatlani va le ndzelekanini a ndzi baki daka mavoko ndzi baka milenge ni chava ku thyaka hi n'wana wa risimati loyi wa hlangaseni wa xeleni wa xinghema wa tsomboloka wa ka xikala va tanisela ku va le ndzelekanini emasin'wini a ndzi baki daka mavoko ndzi baka milenge ni chava ku thyaka Mlambo wa ka Botata ka Mnisi wa ka Mnisi. Ahee va ka hina ahee. Kgotsong Masione. Kgotsong Masione. Re re ka dirato re ya mo phopholetša ke etwathe ke morena lekganyane ke ramarumo ke mokgwadi ba mmaphaka monare re le a ratana morena bošego tsalena sepreng ke gola ka matlho go bone go seapare le sa ka e tsamaletša lentlha E re batho re swenyele re swentše ke pitša e tla le mafapanya ya re fapantšha le batswadi pifi e kgolo makgoba tša maikgobakantšha ditšhaba ditšhingwana re konene re kokobetše re ometše go pota diporofeto dithabeng tša Sione gobane re mone motse motho ke moseleganyane ba bašee ba tlise nete ya mante a kgogo re re dumela morena leganyane mogwari ba maphaka a monare re re a o tla re goga goba wa re fetisa mafelelong dithabeng tša Sione o re hlometše le difubeng a ba re hlomela dipotleng re wa tša go le boya Wa tša go le boya thaba go le ba feta ba bona naledi re re tla nwana tshwara mathaba thaba thaba sa ilodiša re a bona naledi ga mma mabula le bong le mmakubu naledi e dutše fase le go le fulile thaba le fetoile mmala marakhutang re a go leba kgomo bogadi ba mmapaka monare o re wa ka o sa fele wena sebata se bolela ditaba tše lokilego re re tla ba letšatši le legolo magoletša le magodimo letšatši mahloka sereto letšatši o senyetša batho boroko. Now we do it in English. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. The inexplainable description. As you listen to my dedication expression, in the essence of my foolish disposition, it's my vision to explain. The genealogical, biological sin of David, the physiological, psychological sin of living God. Mount Zion, symbolic of the mortal present pain. Developed death, so he came like Stephen rod. He was conceived by the Holy Spirit. He is the only begotten Son. He is Yahweh, Jehovah, Yeshua, in Hebrew tongue. The sociological of the physical felicity, but not perfect. Before I was formed in the belly already, I predetermined destiny. His spirit represents the very great of me, and it tells me the power he was manifesting me. I was already created in the spirit, he was blessing me, and then he formed me from the dust of the earth and